Abu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're on Chapter 18 of the Krishna book. Chapter 18 is entitled Killing the Demon Pralambasura. อาจารย์เราอ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะบทที่18ชื่อหัวข้อว่าสังหารมารปรลัมบาสุระ So we heard in the previous chapter how Krishna and all of his family and the cows and everything, they all spent the night at the bank of the Yamuna, but during the night there was a big fire. เราก็อย่างที่ได้ฟังไปแล้วของอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่บอกว่าเราพวกเพื่อนพวกชาววรินดาวันเนี่ยหลังจากที่กฤษณาออกมาจากการสังหารกาลิยาใช่ไหมคะทุกคนก็เหนื่อยมากแล้วก็เลยนอนหลับกันไปที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา So Krishna saved everyone because Krishna swallowed the forest fire. Krishna เนี่ยช่วยทุกคนโดยการที่พระองค์เนี่ยทรงดื่มกลืนป่าไฟป่าเข้าไป So in this way Krishna came back to Vrindavan, back to their village, Vrindavan. Krishna came back with all of his friends and the relatives and the cows and the calves. They all came back to Vrindavan in a very happy mood. หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็กลับบ้านไปนะกลับที่ไปที่วรินดาวันทุกคนก็มีความสุขมาก So Krishna and Balaram were enjoying life in Vrindavan, surrounded with the cowherd boys and the cowherd girls, and gradually it changed to summer. แล้วก็ตอนนั้นกฤษณาก็มีความสุขกับเพื่อนเลี้ยงวัวอยู่นะคะแล้วก็ทันใดนั้นเนี่ยฤดูกาลก็เปลี่ยนนะคะเป็นฤดูร้อน So in India, when it comes to the summer, it can be very hot. And Vrindavan, of course, is very dry. It's not very pleasant. แล้วเสร็จทีนี้ก็บอกว่าในที่บรินดาวันนะคะฤดูร้อนเนี่ยจะร้อนมากนะคะจะเป็นช่วงที่ร้อนมาก But you know, in Vrindavan they have this hot wind which carries a dust, and it's so terrible. You know, if you're there, you have to go in this breeze blows. This very hot air comes through, carrying the dust, and it's very unpleasant. แล้วก็จะเป็นช่วงที่มีฝุ่นละอองเยอะด้วยนะคะแล้วก็มีแดดที่ร้อนมากแล้วก็จะมีฝุ่น But when Krishna was there 5,000 years ago, because Lord Krishna had appeared in Vrindavan, so although it was summer, it appeared to be just like spring. แต่ว่าสมัยก่อนนะคะสมัยตอนที่กฤษณาลงมาเนี่ยเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะคะบรรยากาศยังดีอยู่ยังไม่ร้อนจัดเหมือนกับปัจจุบันนะคะในสมัยนั้นเนี่ยความร้อนเนี่ยเวลาเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนเนี่ยมันเหมือนกับฤดูใบไม้ผลิในปัจจุบัน Yeah, because Lord Krishna and Balaram were living there in Vrindavan, and Lord Krishna and Balaram, they're controllers of Lord Brahma and Lord Shiva. So they're very powerful. So although it was summer, it was actually like spring, and spring is very pleasant season. เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีกฤษณาและก็บาลารามอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งสองคนนี้นะคะเป็นผู้ที่ควบคุมแม้แต่พระพรหมแล้วก็พระศิวะนะคะพวกท่านเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่บรรดาวันกันก็เลยเป็นช่วงบรรยากาศที่ดีมากนะคะเหมือนบรรยากาศของฤดูใบไม้ผลิ So in Vrindavan, in Lord Krishna's time, there were waterfalls.
And the waterfalls were always, flowing water, and it would make a sweet sound. แล้วก็ที่ตอนนั้นนะคะวรินดาวันเนี่ยมีน้ำตกแล้วเวลาเสียงน้ำตกใช่ไหมคะมันจะเป็นเสียงที่หวานมาก And because the waterfalls were there, and because water is everywhere, so the forest was not dry, but it always looked nice and green, very beautiful, very pleasant. แต่ว่าเนื่องจากมีน้ำที่ตกลงมาใช่ไหมคะก็จะทำให้พวกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยก็จะชุ่มฉ่ำนะเพราะจะมีน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย And the people of Vrindavan, they were not disturbed by the heat of the sun or the hot summer. เพราะฉะนั้นชาววรินดาวันเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับความเดือดร้อนจากความร้อนของฤดูร้อนนะคะ One reason is because the trees were very tall. So the trees were very tall, they would protect them from the heat of the sun. อีกหนึ่งสาเหตุก็คือตอนนั้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยจะสูงมากนะคะพอต้นไม้สูงมากเนี่ยเขาก็จะปกป้องนะคะปกป้องแสงที่มาจากพระอาทิตย์เนี่ยก็เลยจะให้ความร่มรื่น And then also in Vrindavan there's these lakes, and the lakes are surrounded by green grass. แล้วก็ที่วรินดาวันก็จะมีแม่น้ำแล้วแม่น้ำเนี่ยรอบๆแม่น้ำเนี่ยก็จะมีหญ้าสีเขียวชอุ่ม And in the lakes they have lotus flowers growing, with different varieties of lotus flowers which carry a nice fragrance. แล้วก็ในแม่น้ำลำธารนี้นะคะก็จะมีดอกบัวนะคะดอกบัวในมีหลายๆสีค่ะ So this way the air was very pleasant, carrying the aroma from the lotus flowers. People could enjoy the nice smell. แล้วก็ที่นั่นนะคะที่วรินดาวันเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นจากเกสรของดอกบัวนะคะพัดพาไปก็ทำให้ทุกที่มีกลิ่นหอม And so there would be little drops of water coming from the Yamuna and from the waterfalls and from the lakes, and the little drops of water would fall on the bodies of the people in Vrindavan, and it would cool them in the heat of the summer. แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ก็จะมีละอองน้ำนะคะจากคลื่นแม่น้ำเนี่ยไปเป็นเมฆแล้วก็จะมีเป็นฝนตกลงมาเป็นน้ำตกลงมานะคะให้ความชุ่มชื่นกับชาววรินดาวันรู้สึกเย็นสบาย Vrindavan is no ordinary place. It's a very transcendental place. วรินดาวันเนี่ยไม่ใช่เป็นที่ธรรมดาทั่วไปค่ะเป็นสถานที่ที่เป็นทิพย์ Described in the Srimad Bhagavatam how flowers are always blooming there. ได้อธิบายไว้ในสริมัดภกวตัมนะคะว่าดอกไม้ที่นั่นเนี่ยจะบานแล้วก็จะมีกลิ่นที่หอมมาก We know when we go to Vrindavan temple, there's so many flower garlands everywhere. The temple is always full with so many flower garlands for the deities, and they're giving flower garlands to everybody. ถ้าเกิดว่าเราไปวรินดาวันนะคะเราก็สามารถเห็นได้เลยว่าในพระปฏิมาเนี่ยจะมีการตกแต่งในหิ้งเนี่ยจะมีดอกไม้เกสรดอกไม้ตกแต่งไว้สวยงามมากๆ The deities in Vrindavan are always covered in flowers, so many beautiful, fragrant flowers. เพราะฉะนั้นบรรยากาศในตอนนั้นนะคะก็เป็นที่แบบว่าดอกไม้ก็จะเต็มนะคะต้นหญ้าก็จะเขียวชอุ่มนี่คือเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ So many roses, beautiful fragrant roses and lotus flowers, marigolds, so many different flowers. Those are the most common though. แล้วก็จะมี
ทั้งดอกกุหลาบนะคะแล้วก็ดอกไม้อื่นๆที่มีสีสันที่ส่งกลิ่นหอม And then in the trees, in all the trees in Vrindavan, you'll hear the birds chirping, you'll hear them all singing and talking to each other. แล้วก็จะมีเสียงนะคะเสียงนกร้องนะคะเสียงนกคุยกันอะไรนะคะซึ่งมันก็ไพเราะมาก And then there are peacocks moving around, and you can hear them crowing, and you see them dancing sometimes. แล้วก็จะมีนกยูงด้วยนะคะนกยูงเนี่ยก็จะมีเสียงนกยูงเขาก็จะเต้นกันอะไรอย่างนี้ And occasionally also we see deer there in the forest in Vrindavan. แล้วก็จะเห็นกวางด้วยนะคะที่ป่าที่วรินดาวัน And then there's cuckoos, which always sing, make their sound, cuckoo, cuckoo, right? อันนี้น่าจะเป็นนกฮูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนกฮูกนะคะก็จะส่งเสียงกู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 แบบนี้ And then there's always bees in the forest as well. You can hear the bees humming, and they will come around the flower garlands. แล้วก็จะมีเสียงผึ้งด้วยนะคะผึ้งก็จะมาบินอยู่ใกล้ๆกับเกสรดอกไม้แล้วก็จะทำเสียงของผึ้ง So this way Krishna, he really enjoys the beauty of Vrindavan. Everything is so transcendental. ในลักษณะนี้นะคะคริชนาเนี่ยก็มีความสุขกับบรรยากาศที่วรินดาวันมาก And Krishna enjoys going every day into the forest with the cowherd boys and taking the calves with him. และคริชนาเนี่ยก็มีความสุขที่ได้ไปในป่ากับเพื่อนๆนะคะชาววรินดาวัน And as he goes into the forest, he takes, of course, with him, he carries everywhere with him his bamboo flute. And he's playing on his flute. แล้วก็พระองค์นะคะก็ตอนไปกับเพื่อนเนี่ยพระองค์ก็จะทรงเป่าขลุ่ยนะคะ Krishna's flute is very, very important to him. He doesn't give it to anyone. เพราะว่าพระองค์เนี่ยจะชอบขลุ่ยมากนะคะเป็นขลุ่ยเป็นสิ่งที่สำคัญของพระองค์จะไม่ให้ใครไปง่าย And so Krishna goes into the forest along with his brother Balaram and the cowherd boys and the calves, and they enjoy the beauty of the Vrindavan forest. แล้วคริชนานะคะก็ไปป่ากับพี่ชายบาลารามนะคะแล้วก็เด็กเลี้ยงวัวนะแล้วก็แม่วัวแล้วก็มีความสุขมากกับบรรยากาศที่วรินดาวันบรรยากาศอันสวยงามที่ป่าวรินดาวัน And in Vrindavan there are some trees which have flowers which are like peacock feathers. แล้วก็ที่ในป่าวรินดาวันนะคะท่ามกลางป่าเนี่ยก็จะมีต้นไม้บางต้นนะคะที่ดูเหมือนเป็นนกยูง So they make a garland with these flowers for Krishna. เพราะฉะนั้นพวกเพื่อนๆเนี่ยก็จะทำมาลายนะคะมาลายของดอกไม้นี่นะให้คริชนาเป็นพวงมาลัย And the cowherd boys and Krishna, they'll be dancing and singing, and sometimes they play and fight with each other also, like little boys do. แล้วก็เพื่อนๆของคริชนาก็จะเต้นกันกับคริชนาร้องเพลงกันแล้วบางครั้งเนี่ยก็จะเล่นมวยปล้ำกับคริชนาก็มีเหมือนกับเด็กเล็กๆเล่นกัน When Krishna would dance, when some boys would sing, Krishna would dance, and other boys would play on their flutes. แล้วบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆร้องใช่ไหมคะคริชนาเนี่ยก็จะเต้นแล้วบางครั้งเพื่อนๆเต้นคริชนาก็จะเล่นคุยบ้างอะไรก็มี And some boys, they would be blowing on their buffalo horns. แล้วเพื่อนบางคนเนี่ยก็จะเป่าเข่าควายนะคะทำเป็นเสียง And other boys would just they would clap their hands, and they would shout out to Krishna, "Oh, very nice, dear, you're dancing so good, very nice, well done." แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะตบมือให้คริชนานะคะบอกว่าโอ้ยเธอเก่งมากเลยเต้นได้สวยมากเลยเราชอบ
So these boys who are with Krishna, who are playing with Krishna here in the forest, they're not ordinary boys. These boys are actually demigods who have come to be with Krishna in his pastimes. ความจริงนะคะคนที่เขาเล่นกับกฤษณะอยู่ที่นั่นนะคะเพื่อนๆเด็กเลี้ยงวัวเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาเนี่ยเป็นเทวดานะคะลงมาเกิดเพื่อที่จะได้เล่นลีลาร่วมกับกฤษณะ These demigods they come from the higher planets and they disguise themselves, because if they come as demigods, then people will all worship them and honor them. They don't want that. They want to be with Krishna. เพราะฉะนั้นเด็กเลี้ยงวัวเหล่านี้นะคะก็เป็นเทวดามาเกิดเขาเนี่ยไม่อยากจะเกิดมาเป็นเทวดาเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาบูชาเขาหรือว่ามาสรรเสริญอะไรเขาแต่เขาเนี่ยแค่อยากจะอยู่กับกฤษณะและใช้เวลากับกฤษณะ So they want to take part, just like Krishna. He comes like an ordinary person to be just a cowherd boy. So the demigods also they also do that. เพราะฉะนั้นนะคะเราเทวดาเนี่ยก็มาใช่ไหมคะมาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับกฤษณะเพราะถ้าเกิดว่าเขามาเป็นเหล่าเทวดาเนี่ยทุกคนก็จะไปมัวแต่บูชาเขาอยู่นะคะแต่ตอนนี้เขามีเวลาได้เล่นกับกฤษณะเต็มที่อย่างมีความสุข And so when they see Krishna dancing, it's the demigods who are encouraging him. They're saying, very good, very nice, good dancing. แล้วก็เวลาเราเทวดาเห็นกฤษณะเต้นใช่ไหมคะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเลยเราชอบเต้นสวยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสรรเสริญกฤษณะ So Srila Prabhupada says at this time, neither Krishna nor Balaram had their hair cut yet. แล้วก็ตอนนี้นะคะเสรีประวัติอธิบายบอกว่าเป็นตอนที่กฤษณะกับบาลารามเนี่ยยังไม่ได้ตัดผมเขาจะมีพิธีตัดผม Yeah, it's customary when the mother delivers the child, they won't cut the hair for some time, and the first time they cut the hair, that's one of the samskaras. เพราะว่าการเวลาเด็กเกิดมาใช่ไหมคะคุณแม่เนี่ยจะไม่ตัดผมของลูกนะคะจนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วเวลาเขาตัดผมครั้งแรกเนี่ยมันจะมีพิธีนะคะพิธีการตัดผมครั้งแรก Right? We have the different samskars. The first one is after 6 months when they give the grains, the first grain, the anaprashna for the child. ก็จะมีพิธีกรรมต่างๆนะพิธีกรรมแรกเนี่ยเรียกว่าอนาปรชนานะคะเป็นการให้กินนะคะเมื่อเด็กเนี่ยอายุ6 ขวบจะเป็นการให้กินข้าวครั้งแรกนะคะอายุ6 เดือนโทษที Then the next one is the hair cutting ceremony. That should be not the child should be at least 1 year or 13 months old. แล้วก็ประเพณีที่2เนี่ยก็คือการประเพณีการตัดผมครั้งแรกของเด็กนะคะอาจจะเป็น1 ปีนะคะตอนเด็กมีอายุครบ1 ปีหรือว่า13 เดือน But here Krishna and Balaram, they're already 5 years old and they still haven't had their hair cut. แต่ตอนนี้นะคะกฤษณะกับบาลารามเนี่ยอายุแค่5 ขวบนะคะก็เลยยังไม่มีการตัดผม So their hair was a little long, so sometimes the boys, when they were fighting with each other, sometimes they would pull each other's hair. และเพราะฉะนั้นนะคะเวลาทะเลาะกันเนี่ยบางครั้งผมก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงยังไม่ได้รับการตัดเนี่ยก็เลยเวลาทะเลาะกันบางครั้งก็จะมีการจิกผมแบบว่าดึงผมกันบ้าง Other times they would play games like hide and seek. One boy would hide and the other boy has to look for him and find him. แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีการเล่นซ่อนแอบกันนะคะแบบหาคนหนึ่งเนี่ยเขาจะไปแอบแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งก็จะไปตามหา And sometimes one boy would come behind the other one at the back and he would put his hands over the boy's eyes and the boy has to guess who is it who's put their hands over his face. แล้วบางครั้งนะเพื่อนก็จะกระโดดไปแล้วก็ไปขี่คอหรือบางครั้งไปปิดตาเพื่อนแล้วก็จะให้เขาบอกว่าเดามาซิว่าฉันเป็นใคร And if they guessed right, they would get a prize, and the prize would be a flute or something like that.
และถ้าเกิดว่าเดาถูกเนี่ยก็จะมีการให้รางวัลด้วยนะคะการให้รางวัลเนี่ยก็จะเป็นคุยกันให้คุย Right? Flutes, the flutes are just bamboo flutes, and of course there's a lot of bamboo there in Vrindavan, so they make flutes easily. จะเป็นการให้คุยกันนะตอนคุยที่วรินดาวันเนี่ยจะทำโดยไม้ไผ่ก็จะมีเยอะมากถ้าเกิดเดาถูกก็จะได้รับรางวัล So Krishna would also praise the boys that, oh, your dancing is very good, you're singing so nicely. He would encourage the other boys who are singing. And these boys, remember, these boys are actually all demigods. เพราะฉะนั้นนะคะต่างคนต่างก็จะส่งเสริมกันนะสมมติเพื่อนเต้นเนี่ยก็จะบอกเธอเต้นดีมากเลยเต้นต่อไปใครร้องอยู่ก็จะบอกว่าเธอร้องดีมากร้องต่อไปก็จะเล่นกันแบบเสริมกันแต่ว่าเด็กที่เล่นอยู่กับกฤษณานี้เนี่ยความจริงเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นเทวดามาเกิด And sometimes they get fruit, they get some fruit like bael or amalaka, and they would throw them like a ball, just like we throw a ball. So they would throw these bael fruits and amalaka, they'd throw them to each other and catch them. แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะเอาผลไม้มาเล่นเป็นฟุตบอลด้วยนะคะบางทีเป็นลูกเบลนะคะเป็นลูกอามาลากาอะไรอย่างงี้ก็จะมาเล่นเป็นลูกบอลแทน The bael fruit's a bit hard. We have that. We get bael when we go in Mayapur. When we go out to, especially there's one place we go, Baelpakor, and they have many bael fruits there. But it's quite hard. The outside of it is quite hard. แล้วก็ผลไม้ชนิดนี้นะคะเรียกว่าเบลนะคะที่มาปูเนี่ยจะเห็นได้เยอะมากเลยเป็นมีสถานที่หนึ่งชื่อของผลไม้นี้เลยด้วยซ้ำนะ But they would enjoy throwing it and catching it. They have to catch it. Don't let it fall on the ground. It will crack. It will break. แล้วก็จะเด็กๆจะแฮปปี้กันมากนะคะโดยการเล่นแบบว่าโยนให้กันแล้วก็อีกคนหนึ่งจับอีกคนหนึ่งโยนแบบนี้ค่ะ And sometimes the boys would also imitate the different animals. They would imitate the deer and the different kinds of birds. แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะมีการลอกเลียนแบบสัตว์ด้วยนะคะบางทีก็จะลอกเลียนแบบเป็นกวางป่าบางทีก็จะทำเหมือนกับเป็นนกอะไรเงี้ยค่ะก็จะหยอกล้อกัน And they would imitate the croaking of the frogs. Walk, walk, walk. Right? The frogs croaking. The boys would imitate that sound. และบางครั้งนะคะแค่นั้นไม่พอก็จะทำเสียงลอกเลียนแบบสัตว์สมมติตัวอย่างของกบนะคะก็จะทำเสียงลอกเลียนแบบกบ And there were many trees, big trees, and they would make swings, and they could swing from one underneath the trees. They would make a swing under one big branch, and they would be swinging like this, enjoying themselves. แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะมีการเล่นชิงช้าด้วยนะคะก็จะเอาเชือกมาแล้วก็ทำเป็นใต้ต้นไม้นะคะก็จะเป็นนั่งชิงช้าคนหนึ่งก็จะช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย So in this way, Krishna and Balaram, along with all their friends, they played all kinds of games and enjoyed themselves in the forests of Vrindavan. เพราะฉะนั้นกฤษณะกับบาลารามก็จะมีความสุขกันแล้วก็จะเล่นกับเพื่อนๆในบรรยากาศที่แสนดีที่เป็นดาวัน And Vrindavan forest was full of many nice big tall trees, and there were many fruits growing there on the trees and flowers also growing. แล้วก็มีผลไม้เยอะแยะมีดอกไม้นะคะมีต้นไม้เป็นสถานที่อันร่มเย็นที่บรินดาวัน So one time when the boys were playing in the forest, a demon came there. เพราะฉะนั้นมีครั้งหนึ่งนะคะในขณะที่เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่เนี่ยมีมารตัวหนึ่งได้มาที่นั่น This demon was Pralambasura. He's a very powerful demon. มารตัวนี้เนี่ยชื่อว่าปรัมบาสุระเป็นมารที่มีพลังอำนาจมาก But he disguised himself. He disguised himself like a cowherd boy. แล้วเขาเนี่ยก็สร้างตัวเองนะคะทำแปลงร่างตัวเองเหมือนกับเป็น
เด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่ง There was one cowherd boy. Somehow he wasn't able to come that day. Didn't come. So Pralambasura knew that this boy is not there. So this Pralambasura disguised himself to look just like this one boy who was not there to take their place. So he thought they wouldn't recognize him. ก็วันนั้นนะคะเป็นวันที่เด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่งเนี่ยไม่มาพอดีเลยเนื่องจากเขามาไม่ได้แล้วพอมารตัวนี้ก็ทราบรู้อยู่พอดีว่าเด็กคนนี้หายไปก็เลยแปลงร่างนะคะเป็นเด็กคนนี้ที่ไม่มาในวันนี้ก็เลยถือเอาแบบทำหน้าตาตัวเองเป็นแบบนั้นแล้วก็มาเข้าในวง And this demon, he was thinking he would kidnap Krishna and Balaram and kill them. แต่เดี๋ยวนี้มารตัวนี้เนี่ยก็วางแผนไว้ว่าเขาเนี่ยจะจับกฤษณาแล้วก็บาลารามมาแล้วก็จะไปฆ่า So although Krishna is just playing like a cowherd boy, he's the supreme Lord and he knows everything. He knows everything, the past, he knows the present, and he knows the future. กฤษณาในฐานะที่เป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านะคะถึงแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยพระองค์จะอยู่ยังเล่นลีลาในวัยเด็กอยู่แต่พระองค์เนี่ยก็เป็นผู้รู้อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต So he knew this Pralambasura is just a demon and he's coming to try to kill Krishna and Balaram. เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงทราบดีนะคะว่าความจริงเนี่ยพารัมบาสุระเนี่ยแปลงร่างมาแล้วก็จุดมุ่งหมายที่เขามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาสังหารพระองค์แล้วก็บาลาราม But Krishna just pretended he didn't know. He just thought, oh, he's our friend. Oh, he's the cowherd boy. Oh, and he thought, very nice, my dear friend. Come, let us play together. แต่เสร็จในพระองค์ก็ทำเป็นไม่รู้ไปนะคะก็เลยไปเรียกเขาบอกว่าโอ้เพื่อนที่รักของข้าดีมากเลยที่ท่านมามีส่วนร่วมมาเล่นกับเราสิมาเล่นด้วยกันก็ไปชวน And he told the demon, he said, it's very good that you have come. You're here, you can take part in our games. แต่ว่าดีมากเลยนะที่เธอมาเนี่ยต่อเนี่ยเธอก็มาเล่นเกมร่วมกันกับเราสิมาเล่นเกมด้วยกัน So Krishna called all of his friends, all the cowherd boys, and told them, now let's make two sides. One side will be with me, and one side will be with Balaram. เสด็จในกฤษณะก็เรียกมานะคะแล้วก็บอกว่าโอเคทุกคนเรามาเล่นเกมกันเถอะเราจะจับกันเป็นคู่ก็คือเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ฝั่งฉันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งบาลาราม Right? So we have two teams, and one side has to hide from the other side, or one side can fight with the other side, and whoever wins, then they ride on the back of the other person. บอกว่าก็เป็นการท้าสู้กันเป็นคู่นะคะก็คือจะมีสองฝ่ายแล้วก็จับเล่นกันเป็นคู่พวกที่แพ้เนี่ยก็จะต้องไปสู้กับคนที่ชนะโดยการขี่หลัง So Krishna was going to fight against Sridham, and if Krishna wins, then Krishna gets carried on Sridham's back. But if Sridham wins, then Sridham gets to ride on Krishna's back. เพราะฉะนั้นนะคะตอนคู่แรกที่จะสู้กันเนี่ยก็คือเป็นคู่ของกฤษณากับสรีดาถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ยคนนั้นจะได้ขี่หลัง And this Pralamba demon, he was thinking, he thought if I try to get Krishna right now in the beginning, Krishna is very powerful. He's already killed some demons, so I don't know if I'm ready to take him immediately. I'll take Balaram first. So he thought, I will fight with Balaram. แต่ทีนี้ปารัมบาสุระเนี่ยเขาก็ฉลาดมาเขาบอกว่าฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉันเนี่ยเอากฤษณาไปฆ่าเลยดีไหมตอนนี้เพราะว่ากฤษณาเนี่ยฆ่ามารมาหลายตัวแล้วน่าจะเก่งฉันน่าต้องโจมตีบาลารามก่อนดีกว่าเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกของฉันเนี่ยคือบาลารามเขาก็มุ่งไปที่บาลาราม So Pralambasura was on Krishna's side and he was to fight against Balaram. เพราะฉะนั้นพารัมบาสุระเนี่ยก็คืออยู่ฝั่งกฤษณาใช่ไหมคะเขาก็เลยจะต้องต่อสู้กับบาลาราม
And Krishna, he's to fight against Sridhar. และกฤษณะเนี่ยก็สู้กันกับสรีดา But Krishna got defeated by Sridhar, so Krishna had to carry Sridhar on his back. แต่ในการต่อสู้กันครั้งนี้ปรากฏว่ากฤษณะเนี่ยแพ้สรีดานะคะก็เลยต้องให้สรีดาเนี่ยขี่คอพระองค์ Now, how could Krishna get defeated by Sridhar? Well, Krishna is the Supreme Lord. He shouldn't get defeated by anybody, but he did. ว้าวแล้วกฤษณะเนี่ยโดนสรีดาทำให้สรีดาเนี่ยแพ้ได้อย่างไรความจริงพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดพระองค์ทรงไม่ควรที่จะแพ้ใครเลย We're told, just like sometimes the father will play with his little son, and the father will pretend to be defeated by the little son. อาจารย์ก็มีกล่าวไว้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณพ่อเนี่ยจะเล่นกับลูกใช่ไหมคะแล้วบางครั้งเนี่ยคุณพ่อจะทำเหมือนกับว่าเขาเนี่ยแพ้ลูกของเขาแล้ว So Krishna is like that. When he got defeated by Sridhar, he's just playing. He let Sridhar beat him. ก็เหมือนกันนะคะตอนที่กฤษณะต่อสู้กับสรีดามเนี่ยกฤษณะก็ทำเป็นแพ้ไปแล้วก็ปล่อยให้สรีดามเนี่ยชนะ Actually, nobody can defeat Krishna. แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะสู้กฤษณะได้ But at the same time, Sridhar is his wonderful devotee and friend, so Krishna enjoys being defeated by Sridhar. และก็ในลักษณะเดียวกันสรีดามเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนและก็สาวกของกฤษณะใช่ไหมกฤษณะก็มีความสุขที่สรีดามเนี่ยทรงพระองค์เนี่ยทรงแพ้สรีดาม And then Pralambasura, he's with fighting against Balaram, and Balaram defeated Pralambasura. So Pralambasura, he was supposed to carry Balaram. แล้วก็และคู่ที่สองที่กำลังต่อสู้กันก็คือคู่ของบาลารามกับปารัมบาสุราใช่ไหมคะในการสู้กันเนี่ยปรากฏว่าปารัมบาสุราเนี่ยแพ้พอแพ้ปุ๊บจะต้องให้บาลารามเนี่ยขี่หลัง So this was just what Pralambasura wanted. He wanted Balaram to get on his back. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปารัมบาสุราเนี่ยต้องการอยู่พอดีเพราะอยากจะให้บาลารามเนี่ยขึ้นหลังเขาอยู่ขึ้นหลังเขา So Balaram climbed on the back of Pralambasura, and then Pralambasura ran far away, very fast, wanted to run far away. เพราะฉะนั้นหลังจากที่ปารัมบาสุราได้บาลารามขี่หลังเขาแล้วใช่ไหมคะเขาก็เริ่มวิ่งไปแบบไกลมากไกลจากทุกคนเลยด้วยความเร็ว But Balaram is not different from Krishna. So Balaram, carrying Lord Balaram was like carrying a mountain, and Pralambasura began to find it very difficult to carry Lord Balaram. เพราะฉะนั้นกฤษณะกับบาลารามเนี่ยเป็นบุคลิกภาพที่ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยปารัมบาสุราเนี่ยตอนยกบาลารามไปเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกหนักแล้ว So Pralambasura was in the form of a cowherd boy, but when he was carrying Lord Balaram, because Lord Balaram was so heavy, he revealed himself in his real form, that he was actually a big demon. แล้วปารัมบาสุรานะคะในขณะที่แบกบาลารามไปอยู่เนี่ยกำลังแบกไปปรากฏว่าบาลารามก็เริ่มเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมน้ำหนักก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เขาเนี่ยกลายรูปจากเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยกลายรูปเป็นมาร So he was a big demon. He had a big golden helmet and earrings, and he looked like a cloud. แล้วก็เขานะคะก็กลายเป็นกายร่างเนี่ยเป็นมารที่ไร้กาจที่สุด But he looked like a cloud which had lightning in it, carrying the moon. แล้วก็เขานะคะก็เหมือนกับเมฆนะคะเหมือนกับเมฆแต่ว่าเป็นเมฆที่กำลังถือดวงจันทร์คู่ไปกับเขาอยู่
Right, the very name Pralamba means one is very long, very big. So the demon's body was way up to the clouds. พารัมบะเนี่ยมันหมายความว่าความยาวนะเพราะฉะนั้นมารตัวนี้เนี่ยมีความยาวมากมีความสูงมากซึ่งตัวเขาเนี่ยสูงถึงระดับเมฆเลยนะ And his eyes were dazzling like fire. แล้วก็ดวงตาของเขาเนี่ยมันก็ร้อนรนเป็นไฟ And he had very sharp teeth. แล้วก็มีฟันที่แหลมคมมาก Because these demons, they eat meat, they eat all kinds of flesh. So they have เพราะว่า sharp เขาเนี่ย teeth. เป็นมารเขาก็ต้องกินเนื้อสัตว์แบบสด So he's carrying Lord Balaram. Lord Balaram saw this, how this cowherd boy suddenly took this form of this big demon. And he wondered, wow, how is it like this? ๆแล้วก็พ่อบาลารามเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจนะคะประหลาดใจว่าตอนแรกเห็นเป็นเพื่อนเลี้ยงวัวอยู่เลยแล้วตอนหลังเอากลายมาเป็นมารละบาลารามก็รู้สึกแปลกใจ So he was when he saw the demon was taking him away from Krishna and from all of the cowherd boys, then Lord Balaram understood he was a big demon and he had to kill him. แล้วหลังจากที่บาลารามรู้หลังจากที่เขามาตัวนี้แปลงร่างใช่ไหมคะบาลารามก็รู้เลยว่าจุดมุ่งหมายของเขาก็จุดประสงค์ของเขาก็คืออยากจะฆ่าบาลารามนั่นเอง So Lord Balaram used his fist and he punched him on the head, and the demon immediately fell down dead. แล้วก็บาลารามนะคะก็ฟาดไปที่หัวของมารตัวนี้ด้วยกำปั้นนะคะทุบไปทีนึงเนี่ยปรากฏว่ามารตัวนี้ก็เป็นลมไปแล้วสลบ Just like Indra, the king of heaven, he has a weapon called the thunderbolt. เหมือนกับพระอินทร์นะคะพระอินทร์เจ้าแห่งสวรรค์เนี่ยที่เขามีอาวุธที่ชื่อว่าสายฟ้าแลบสายฟ้า And with this thunderbolt, he can knock down a mountain. แค่แบบใช้สายฟ้านี้ไปใช่ไหมคะสามารถทำลายภูเขาได้เป็นลูก So the fist of Balaram was like the thunderbolt. เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะกำปั้นของบาลารามเนี่ยก็เหมือนกับเป็นอาวุธสายฟ้าแลบของพระอินทร์เช่นกันปล่อยครั้งเดียวมารล่วง The body of the demon was just like a mountain. แล้วก็ร่างของมารตัวนี้นะคะก็เหมือนกับภูเขา So the demon fell down and blood was coming out of his mouth. แล้วมารตัวนี้เนี่ยก็ตายล้มลงแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากปาก And because the demon's body was so big, like up all the way up to the clouds, when he fell down, it made a tremendous sound. There was this big crashing sound. ก็เพราะว่ามารตัวนี้ตัวใหญ่มากใช่ไหมพอมารตัวใหญ่ล้มลงเนี่ยมันก็จะส่งเสียงครึกโครมนะไปทั่วทุกที Yeah, because it's just like when the mountain is hit by the thunderbolt, the mountain falls down, makes a lot of noise. เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเหมือนกันกับลูกภูเขาเนี่ยที่โดนสายฟ้าของพระอินทร์ฟาดนะคะมันก็จะล้มทลายลงมา So this demon, when he fell down, that made such a loud sound, all the cowherd boys and Krishna, they all came running to see what had happened. แต่ทีนี้พอบาลารามฆ่ามารตัวนี้ไปเสร็จทุกคนก็ตกใจนะคะกับเสียงที่เกิดขึ้นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็วิ่งกันมาดู And when they saw that Lord Balaram had killed a big demon, they all said, "Oh, very good, well done, well done." และทีนี้พอเขาเห็นว่าบาลารามจัดการกับมารตัวนี้ได้ทุกคนก็บอกว่าโอ้บาลารามเก่งมากเลยเก่งมากเลย And they all embraced, they hugged Balaram and they offered their blessings, they congratulated him. แล้วทุกคนก็ไปกอดบาลารามว่าโอ้เก่งมากเลยยินดีด้วยนะทำสำเร็จแล้วอะไรก็แบบ And all the demigods in the heaven became very pleased and they showered flowers from heaven.
แล้วเราเทวดาบนสวรรค์นะคะก็มีความยินดีปรีดามากที่ได้เห็นก็เลยรู้สึกดีแล้วก็มีการโปรยดอกไม้จากสวรรค์ And they all congratulated Balaram for killing this big demon, Pralambasura. แล้วพวกท่านก็แสดงความเคารพแสดงความยินดีกับบาลารามด้วยนะที่ได้ทำภารกิจการสังหารมารตัวนี้ได้สำเร็จ So this Pralambasura, he was one of Kamsa's friends, and he was a very powerful demon. แล้วก็พารัมบาสุระเนี่ยความจริงเนี่ยเป็นเพื่อนของคำสะที่เป็นมารที่มีพลังมากมาก The Bhaktivinoda Thakur describes to us that these different demons who are killed, they represent different anarthas. บักติวิโนทธากุรนะคะท่านได้บอกไว้ว่ามารแต่ละตัวที่โดนสังหารไปเนี่ยมีการเปรียบเทียบกับอนาถะหรือว่าสิ่งไม่ดีที่อยู่ในใจของเรา Right? Artha means the things we want. Generally people, they want economic development, sense gratification. Some people even want liberation. อนาถนะหมายความว่าสิ่งที่เราเนี่ยต้องการอาจจะเป็นความหลุดพ้นหรือว่าต้องสิ่งที่เราต้องการ But anartha means the things we don't want, the contamination in the heart. โอเคอันนั้นคือนาถะนะแล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าอนาถะเนี่ยเป็นสิ่งแปลว่าสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องการให้มันมี So this Pralambasura, the killing of Pralambasura represents removing the anartha where people want profit, adoration and distinction. เพราะฉะนั้นอนาถะของที่เป็นตัวแทนของพระบรมสุราเนี่ยแปลว่าการอยากได้ผลประโยชน์นะคะการเห็นแก่ได้ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เรามีอยู่เปรียบเทียบกับความสิ่งไม่ดีที่อยู่ในใจเราในความอยากเอาเปรียบหรือแบบว่าเห็นแก่ผลประโยชน์แบบนี้ Lord Chaitanya, in his Shikshastikam, he talks about these things. พระเจ้าเจตญาเนี่ยได้กล่าวเกี่ยวกับสิ่งนี้เนี่ยในสิสาสกรรมไว้นะคะ He said, I don't want nadanam najanam nasundarim kavitam va jagadisha kamaye mama janmanishware bhavatat bhakti rahita kitwai. Lord Chaitanya prays, I don't want wealth, I don't want to enjoy the opposite sex, I don't want followers, I simply want your devotional service, birth after birth. เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่พระเจ้าเจตญาได้บอกไว้นะคะว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ต้องการครอบครัวเกิดมาในครอบครัวที่สูงส่งหรือว่ามีลูกศิษย์เยอะแยะสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าต้องการเนี่ยก็คืออยากจะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ตลอดไป If we want to develop our love for Krishna, we have to get rid of these anarthas, these unwanted things in the heart. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาความรักต่อคริสต์เนี่ยเราก็ต้องเอาสิ่งไม่ดีที่อยู่ในจิตใจของเราเนี่ยให้มันออกไป So Lord Balaram, as the original spiritual master, he is removing these anarthas from our heart. เพราะฉะนั้นบาลารามนะคะผู้เป็นพระอาจารย์องค์เดิมแท้เนี่ยก็จะเอาอนาถาหรือว่าสิ่งไม่ดีเหล่านี้เนี่ยออกจากใจเรา He killed this demon Pralambasura who so envious that he comes disguised as a cowherd boy and then he tries to run away with Lord Balaram. แล้วก็อันนี้นะก็คือเป็นในรูปแบบของมานะที่เขามาเพื่อจะเอาบาลารามเนี่ยไป So Lord Balaram is also none different from Lord Krishna, only difference is in their color. And Lord Balaram's mission is like Lord Krishna's mission, that he comes to give pleasure to the devotees and to kill the demons.
เพราะฉะนั้นกฤษณะกับบาลารามเนี่ยไม่มีอะไรต่างกันนะคะนอกจากสีผิวเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของพระองค์ในการเสด็จลงมาในโลกใบนี้ก็เหมือนกันก็คือการให้ความสุขกับสาวกแล้วก็การสังหารมา They give pleasure to all the people of Vrindavan and they kill all these demons like Pralambasura. เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของทั้งคู่ก็เหมือนกันนะคะก็คือการสังหารมารที่จะมาก่อกวนที่วรินดาวันแล้วก็ให้ความสุขกับชาววรินดาวัน Alright, are there any questions? โอเควันนี้ใครมีคำถามอะไรไหมคะ So Guru Maharaj, I have small question. Like here in the beginning, we can hear that the description about the smell of the flower, like lotus flower, everything smell very nice. But nowadays in Kali Yuga, why many flowers they lost their smell? Yes. Is there any reason behind that? Yes, it's true. One devotee came, I remember there was this one devotee came from America and he was describing also the same thing. He said in America, he said when they give him a garland, he said the flowers have no smell. But he came to Mayapur, when they gave him a garland in Mayapur, he said, oh, it's wonderful, the flowers have a smell here, they have a fragrance here. He said usually in America, the garlands have no smell at all. โอเคแสดงในคำถามของหนูก็ถามว่าตอนในบทนี้นะคะช่วงแรกเนี่ยจะอธิบายถึงความหอมของกลิ่นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวหรือว่าดอกไม้ชนิดอื่นๆก็แล้วแต่แสดงหนูก็เลยถามว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยกาลยุคไม่ว่าจะเป็นดอกบัวหรือว่าดอกไม้หลายชนิดเนี่ยจะเริ่มไม่มีกลิ่นแล้วอันนี้เนี่ยเป็นอะไรมามันมีประวัติความเป็นมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแสดงคุณมาเล่าให้ฟังบอกว่ามีสาวกคนหนึ่งเนี่ยมาจากอเมริกาที่อเมริกาเนี่ยมีคนถวายพวงมาลัยให้ใช่ไหมคะสาวคนนั้นบอกว่าเป็นพวงมาลัยที่ดอกไม้เนี่ยไม่มีกลิ่นเลยแต่พอเขามาที่มาปูเนี่ยปรากฏว่าพวงมาลัยที่เขาได้รับเนี่ยมีกลิ่นหอมมาก There are some possible reasons for this. One reason could be that the method by which they grow the flowers these days is so artificial that they don't allow the flower to grow naturally, but they have it all, they have a very, they make it like a factory, you know, they're just simply interested, they don't produce the flowers by love or devotion, they simply have a mechanical process by which they want to grow the flowers. They're just doing business, they have no devotion. อีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะเป็นได้ก็เป็นเพราะว่าการปลูกต้นไม้ของโลกปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นไปแบบไม่ได้ธรรมชาติไม่ได้ปลูกไปด้วยความรักความเอาใจใส่แต่ปลูกไปเพื่อที่จะไปทำธุรกิจหรือไปทำผลประโยชน์นั่นเองก็เลยเป็นตรงนี้ If you have a genuine feeling and love for the garden and for the flowers, then the flowers will pick up on it, they will appreciate it, and they will bloom naturally, and they will have a nice fragrance. แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความจริงใจกับต้นไม้นะคะมีความเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเขาปลูกเขาอย่างดีเนี่ยอันนั้นเนี่ยต้นไม้ดอกไม้เหล่านั้นที่ออกมาจากต้นนั้นก็จะให้กลิ่นหอมที่ดี And the same is true with vegetables. You want to grow some nice vegetables. There are some people, when they grow vegetables, they will speak to the vegetables. They will talk with them. And the vegetables, they'll grow very big. They grow very nicely. ก็มีการเกิดขึ้นจริงนะคะก็คือบางคนเนี่ยเขาปลูกผักเขาปลูกผักเนี่ยเขามีการพูดคุยกับผักนะคะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือทำให้ผักนั้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตงอกงามอย่างดี So if we talk to the flowers and tell them that, you know, we want you to grow nicely because we want to offer you to Lord Krishna. So please, you know, produce some nice flowers and have a good fragrance because we want to offer you to Krishna for the pleasure of Krishna.
ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีการปลูกต้นไม้หรือปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าเจ้าต้นไม้เธอให้ดอกไม้ที่ดีกับเรานะเพราะว่าดอกที่เราได้จากเธอเนี่ยเราจะไปถวายให้กับคริชนาเพราะฉะนั้นเธอจงมีกลิ่นหอมๆมานะ The flowers which have no smell, they're compared to a materialistic young man who may be very good looking but who has no good qualities. ดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นนะคะก็เปรียบเสมือนกับผู้ชายนักวัตถุนิยมที่ดูดีแต่ว่าไม่มีความรู้พระเวท So Prabhupada said flowers should have an aroma, they should have some fragrance to offer to Krishna. แล้วศิลปะก็จะบอกว่าดอกไม้เนี่ยควรเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นแล้วเราควรถวายให้กับ Krishna. Orchids are not very good. They don't have any smell. You offer orchids, they look nice, but they don't have any nice fragrance. You don't have any aroma from them. ดอกกล้วยไม้นะคะเป็นดอกที่ดูดีดูสวยแต่ว่าไม่มีกลิ่น Here in Mayapur, we grow many flowers. We grow flowers quite a lot. We have many rose trees. We have marigolds growing everywhere, and we have other flowers also. And they grow very, very quickly and in big numbers. We can offer them to Krishna, and they do have a smell. ที่มาปูนะคะก็มีสวนดอกไม้อย่างดีนะมีทั้งดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกกุหลาบซึ่งเป็นดอกที่มีกลิ่นดีมากแล้วก็โตเร็วมากนะคะก็จะมีดอกไม้เยอะเลยในการถวาย When you're taking care of a tree, the tree knows and it will produce good flowers. They have consciousness, so they can produce nice flowers to be offered to Krishna. ถ้าเกิดเราแบบว่าใส่ใจดูแลต้นไม้ดีๆใช่ไหมต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถรับรู้ตรงนี้ได้แล้วเขาก็จะให้ผลที่ดีตอบกลับมา But you have to show an appreciation for them. You have to speak to them. แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องพูดคุยกับเขาเอาใจใส่เขา They should hear the holy name. You have to chant the holy name. Then they'll bloom nicely. And then they'll be happy to be offered to Krishna. แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งแบบสวดมนต์ให้เขาฟังเนี่ยเขาจะยิ่งมีความสุขแล้วก็ยิ่งเจริญงอกงามอย่างดี Any other questions? Thank you, Gurudev. Gurudev, your talk is so true. There are times, even though here in Hong Kong, they're very fragrant flowers, but like you said, orchids have no smell. But even after I talk to the orchids and then offer them to the Lord for their service, next day, Gurudev, when you take the orchids and the other flowers from their lotus feet, they are so beautifully fragrant, and immediately it's understood that it's Lord's mercy, because your orchids have no fragrance at all. So it's really just the touch of the lotus feet of the Lord. That is a blessing the flower has got. The life as an orchid has been worth it. Oh, Jai. That really good. That is so touching. It just feels too good. The magic touch of Krishna's lotus feet. Yes. Makes you want to just serve more and more, not stop at all, because it's really the Lord's mercy and it's available in every angle, Govinda. Just, I don't know, so worth it to take a life of a flower. Imagine, can just directly touch the lotus feet of the Lord. So fortunate. Yes. แล้วมาตาจีก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าตนเองเนี่ยเคยครั้งหนึ่งถวายดอกกล้วยไม้ให้กับ Krishna แล้วก็รวมดอกไม้อย่างอื่นไว้ด้วยดอกกล้วยไม้ปกติก็จะเป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นและเสร็จทีนี้พอถวายเสร็จแล้วอะไรเงี้ยตอนเย็นจะเอาดอกไม้ออกมาปรากฏว่าเวลาไปดมเนี่ยปรากฏว่ากล้วยไม้มีกลิ่นหอมมากมาจีก็เลยรู้เลยว่าโอ้อันนี้เป็นพระเมตตาของ Krishna นะอันนี้ก็มาแล้วก็บอกว่ามันเป็นพระเมตตาของ Krishna เวลาเราถวายที่พระบาทรูปดวงของ Krishna Thank you much. Gurudev, I actually had 3 questions. Yes. One from the class you just gave, and 2 from the Srimad Bhagavatam classes I've attended.
But you know, everything is now on Facebook or Zoom, so we can't really directly get the answers. Okay. So, Gurudev, the first one. Just now when you said that in the class, that the demigods also took birth, was it only in Dwarka or also in Vrindavan the demigods took birth as children? Usually we hear the demigods take birth as, certain demigods, not all demigods, but certain demigods may come as cowherd boys. But in order to take birth as a cowherd boy, they have to have performed pious activities over many lifetimes. So that's suitable for demigods. Demigods are generally very pious. Okay. Should I translate it? Yes, please. เพราะฉะนั้นมันดีก็บอกว่ามี3คำถามนะคะคำถามแรกเนี่ยถามว่าที่เราเทวดาเนี่ยไม่ใช่เกิดที่ดวารกาอย่างเดียวแต่เขาเนี่ยได้เกิดที่บรรดาวันด้วยหรือเปล่านะคะมาดีถามแสดงกุลมาระบอกว่าก็มีเป็นเทวดาบางองค์นะคะที่เกิดที่บรรดาวันแล้วก็เล่นลีลาร่วมกับคริชนาก็มีเป็นเทวดาบางองค์ Of course, there are many great personalities also in Dwarka. Certainly, Dwarka is also part of, it's a Dham, the Lord resides there eternally. And so sometimes the demigods also come there. We know Narada Muni also comes there, Lord Brahma also comes. They come to see Lord Krishna, who is residing in Dwarka. แล้วก็ในการที่เขาจะได้มาเล่นเวลาร่วมกับคริชนาเนี่ยคือเขาจะต้องทำการบำเพ็ญเพียรมาหลายต่อหลายชาติมากนะคะแล้วก็ที่ดวาริกาเนี่ยก็มีเหล่าเทวดาเนี่ยอยู่ด้วยนะคะเหล่าเทวดาแม้แต่นารัตมุนีอะไรเงี้ยก็จะไปที่นั่นอยู่เป็นประจำ They come to see the Lord in his assembly hall. He has his Swadharma assembly hall, so they can meet with the Lord there, and they can see the Lord also in his home with his family, with his different wives. แล้วพอมีตอนที่สุดามาใช่ไหมคะเขาเนี่ยอยู่ที่นั่นแล้วก็ตอนที่เขาก็มีครอบครัวของเขาอะไรอย่างนี้อยู่คริชนาเองเนี่ยก็ไปเจอเขาด้วยอะไรอย่างนี้ทั้งหมด So some demigods will be there in Dwarka, and the more fortunate ones will be in Vrindavan. อาจารย์ก็มีเทวดาบางองค์นะคะที่จะอยู่ที่ดวาริกาแต่ว่าผู้ที่โชคดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่บรินดาวัน Got it, Gurudev. Thank you. I'll ask you the other two questions, Gurudev, from the Bhagavatam class. Yeah. Yes, thank you. Gurudev, the first one is, we were narrated this pastime of Arjuna giving a vow to Brahmana that he will prevent his son he will not allow his son to get killed. The son was getting disappeared in this pastime, the 10 sons. Actually, it was Lord Vishnu who was taking the sons. Yes. And but the recent pastime we heard, we were told that Arjuna prayed to Lord Shiva because he had to use the Pashupasastra. So agreed to all that, and then we were asked, sorry, Gurudev. Yeah, and then he said, but Arjuna knew beforehand only that Lord Krishna was the Supreme Personality of Godhead. But Gurudev, this pastime took place before Kurukshetra war. So how could Arjuna have known before Kurukshetra, before the Lord told him and showed him the form that Lord Krishna is the Supreme Personality of Godhead? I mean, before that, according to the Bhagavad Gita, Arjuna was not supposed to know, right? So I got a bit confused here. I was like, how is this? I just don't know, Gurudev. I mean, you would know, of course, you would know from the Bhagavatam. I just cannot get this in my head properly. Well, I wouldn't agree with you that Arjuna didn't know before the battle of Kurukshetra, because Arjuna and the Pandavas, they're all great devotees of Krishna. They didn't just become devotees at the time of battle of Kurukshetra.
They were always devoted to Krishna. Gurudev, I agree, they're supposed to be eternal devotees of the Lord, but every lifetime that they take, that's supposed to be only after the Kurukshetra war that they're supposed to recognize Lord Krishna as the Supreme Personality of Godhead, right? Or they can even know, I mean, that is the factor I just can't get it. That means they would know even beforehand? Yes. Why did Arjuna take Krishna for his chariot driver? He has a very special, intimate relationship with Lord Krishna. And you can hear when he's addressing Krishna in the Bhagavad Gita, he addresses Krishna as Madhusudana. He knows Krishna killed the demon Madhu. So how did he know Krishna killed the demon? Because he's aware of Krishna's divinity. He knows Krishna's God. Right, Chai. Thank you, Gurudev, thank you. Really special mercy, Govinda. Complete mercy. Never thought about it. Yes, how did he address the Lord as Madhusudana? Govinda. Thank you, Gurudev. Mataji, you want to translate this first question? Yeah, Maji. โอเคเพราะฉะนั้นคำถามที่สองของมาจิถามว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ออร์จูนาเนี่ยจะแบบว่าจะบอกว่าคริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าหรือว่าเป็นพระวิษณุสีกรเนี่ยเป็นแบบองค์เดียวกันอะไรอย่างนี้ออร์จูนาจะทราบตรงนี้แสดงมาจิถามว่าเขาเนี่ยจะทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงนี้ได้ไงซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คริชนาเนี่ยยังไม่ได้บอกพระกกีตาให้กับออร์จูนาเลยเขารู้ได้อย่างไรว่าคริชนาเป็นบุคลิกภาพสูงสุดอะไรเงี้ยแสดงกุรุมาราก็เลยตอบว่าความจริงเนี่ยออร์จูนาทราบดีอยู่แล้วว่าคริชนาเนี่ยเป็นองค์พระกวาสูงสุดแล้วก็เขาเนี่ยเป็นสาวกของคริชนาด้วยตั้งแต่ไหนแล้วก็สาเหตุที่เขาเนี่ยเลือกคริชนามาอยู่ฝั่งเขาเองเนี่ยเพราะเขาก็ทราบดีด้วยว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระกวาสูงสุดเพราะว่าในบทสนทนาเนี่ยก็มีตอนหนึ่งที่ออร์จูนาจะเรียกว่ามาดูซูดานะแล้วก็แปลว่าผู้ที่สังหารมารมาดูเพราะฉะนั้นออร์จูนาทราบดีอยู่แล้วว่าพระองค์เนี่ยเคยทำการสังหารมาดูมาก่อนแล้วก็รู้ถึงประวัติว่าความจริงเนี่ยพระองค์เป็นองค์พระกวาสูงสุด Yes, Majida. Okay, thank you, Madhuri. Gurudev, the second question also is relating to this pastime only. In the last class that we've heard a couple of months ago, that Arjuna had gone there and Lord Krishna was abducting Lord Vishnu had made the children disappear. He had taken the children because he wanted Lord Krishna to come in Vaikuntha so that he could have darshan of Lord Krishna. And in today's class we were told that Lord Vishnu had taken the children because he wanted to instruct Arjuna before Kurukshetra that you are supposed to kill anyone and everyone who is against religious principles. That's your duty and I want you to do that. So he was enforcing this religious principle so that the Kurukshetra war could take place. So I was thinking, Gurudev, which one of the two reasons is it? Or is it both the reasons according to Bhagavatam? Again, this factor I'm not clear. And if Gurudev, and if Lord Vishnu wanted to have darshan of Lord Krishna, isn't Lord Vishnu a part of Lord Krishna? I mean, having Divya Drishti? So he could see Lord Krishna, right? And he's seen Lord Krishna in many pastimes before. So, again, I'm not really getting this. Well, the point is to show us that Lord Krishna is the supreme personality. He's the original personality of Godhead, and Mahavishnu is his expansion. And Mahavishnu is also attracted to see the form of Krishna. He also gets pleasure in seeing the form of Krishna. And so that pastime shows us how Lord Krishna is
the original Supreme Godhead, and Vishnu is under him, subordinate to him. But Krishna is so attractive that Mahavishnu himself wants to see Krishna. So he stole away the Brahmana's children, just to attract Krishna to come there, so that he could see Krishna. He wanted to see Lord Krishna in person, basically, I mean. Yes. Oh, okay. Prabhupada, if you read have you got the Krishna book? If you read that chapter... Yes, Gurudev. If you read that chapter, the next chapter after that chapter, then Prabhupada talks a lot about it. He discusses different reasons why Krishna went there to see Mahavishnu. It's in the Krishna book? Yes. Okay, Gurudev. Definitely I'll go there now. Definitely I'll read this part. Thank you, Gurudev. Thank you very much. Okay. Mataji, please. Yes, please. สวัสดีมาจีก็เลยถามว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมคะในลีลาในบอกว่าตำเนี่ยก็เป็นช่วงที่มหาวิษณุพระวิษณุนะคะอยากจะเจอกฤษณาใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าโดยมีการได้แอบเอาลูกทั้ง10ของพราหมณ์เนี่ยไปแอบอะไรประมาณนี้และเสด็จนี้ก็เพื่อที่จะให้กฤษณาเนี่ยมาแล้วก็เพื่อพระวิษณุเนี่ยจะได้เจอกับกฤษณาแล้วมันจีก็เลยถามว่าอ้าวท่านทั้งสองไม่ใช่องค์เดียวกันหรอหรือว่าทำไมท่านถึงมาเพื่อที่จะเจออีกองค์หนึ่งมันคืออะไรอย่างนี้เสด็จกุรุมารักตอบว่าตรงนี้เนี่ยลีลานี้เนี่ยจะมีขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าความจริงเนี่ยบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าองค์เดิมคือกฤษณาใช่ไหมคะก็คือในรูปลักษณ์เดิมแท้จริงๆของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็คือกฤษณาพระองค์เนี่ยทรงสง่างามมากซึ่งแม้แต่พระวิษณุเนี่ยก็อยากจะแบบว่าเห็นพระองค์แล้วก็เวลาเห็นเนี่ยก็ลงรายในความสง่างามของพระองค์นั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ศิลปะวันจะอธิบายในคำอธิบายนะคะ Could I have one more personal question? Yeah. On my own behalf, but I don't want to block. If should anybody else have a question, please go ahead. I don't want to be the only one taking Gurudev's time. Go ahead. ใครมีคำถามก็สามารถบอกมาได้นะคะมันจะจีบอกแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวมาจีก็เขาจะถามไปเรื่อยๆ Okay, go ahead. Yes. Okay. Gurudev, actually I don't know, I'm feeling so every day, Gurudev, for past couple of years. I've just been happy since more than a decade, but only Ganga Jal mixed in water. I mean, Chana breath, you can say basically every day, or it's just Lord's water. That's what I've been having as water. And it's prasadam for past couple of months, purely only prasadam and nothing else. And this hope, Gurudev, everybody says one should have, that one will go back to Godhead in one lifetime, with the Lord's mercy purify and continue the service. And then again we're told, don't have such a hope because we are so impure. And it's like we're attaching an expectation. So that is again very impure itself. So, but that hope still somehow doesn't leave the heart, Gurudev. Makes me feel so selfish at times, even to think that, am I praying only because I want to get out of this world? I mean, I don't know, Gurudev. Just, it really hurts at times, but that is a fact. Well, it's good to pray to get out of this world. It's good. You don't want to be too much attached to this world. You want to go to be with Krishna. That's very good. You should have that desire. Nothing wrong with that. But can such a desire be fulfilled in, every day, yes, despite of being at that certain stage of being a devotee, but still so many sins are being committed, even sometimes knowingly. Let them be very minute. I mean, they look minor to us, but
of course the Lord would be thinking, if you know this is wrong, you're still doing it or you're saying it, then I don't know, but it just confuses. It's Govinda. Just can't tell how much I just scares Gurudev so much. I mean, Well, of course. just try to be focused on Krishna, cultivate your relationship with Krishna, your feelings for Krishna. That's not selfish, that's pure, that's spiritual. Krishna is a person, you're a person. You want to have a relationship with Krishna, he's our master, he's our Lord. So naturally you want to cultivate a relationship with him. And the best place to have the relationship with him is not here, but in the spiritual world. And this is his separated energy, this is the inferior world. We want to go to his supreme abode. Right? Yes. Because you can do better service there. That you can do more service there. So that's why your motive should be like that I can do better service if I will go there. So that's nice to have that kind of desire, that Krishna, that I want to serve you better. And I'm very limited here in this world. The situation, the circumstances are not conducive for nice service, but I promise you I'll do better if I can go back to Godhead. Gurudev, it scares also because, there's a pastime, what Lord Chaitanya, that I'm not sure, is it Mukunda or who Lord Chaitanya had said he does not want to see that person, and he said, when will he go back to Godhead? He said after 1,000,000 or I don't know how many lifetimes, and he was happy. He said, oh, that means the Lord wants to see me. Yeah, he was saying, when can I see Lord Chaitanya? Lord Chaitanya did not want to see him at all. So, hearing such examples, I mean, that is a level of purity that the Lord is expecting. And that is Lord Chaitanya in Kali Yuga is expecting that. And then he showers the mercy. So, Gurudev, when I think about that, when I hear that, I'm thinking, where am I? I'm nowhere even, not even here in the word or in the thought process of that person. How can I even, it's just so scary, Gurudev, at times, it's just... Well, that was Mukunda, the example which you gave, that's Mukunda. Mukunda, he was waiting patiently to meet the Lord again. And when Lord Chaitanya heard that he was so patient, then Lord Chaitanya forgave him. Mukunda had been going around visiting different places, he'd been going to other groups, and Lord Chaitanya didn't like that. Lord Chaitanya wanted him to be with the devotees. He didn't like him going to visit these other groups and hearing Mayavadi philosophy. So that was his punishment, that he said, I don't want to see him. I'll see him after 1,000 births. But then when he heard that he was very patiently waiting, then he forgave him. Of course, Mukunda was a very dear devotee. He was a very intimate associate of Lord Chaitanya. So it was a special relationship. Basically, we should just take the scariness away and just concentrate and think about the Lord's. Yes, we should want, Prabhupada said we should want to finish up our business. We should want to get out of the world in this lifetime. We should want to make this our last birth. He said, why should we come back? Why should we give trouble? Come back again in this world. Better get out, finish the business in this life. Go back to Godhead. So if you have that conviction, that's very good. Keep it. Thank you, Gurudev. Thank you. No fault on your part to do that. You're thinking like that.
Okay. Thank you, Guru. Any other questions? Hare Krishna Maharaj. Yes, Prabhu. But by us chanting our rounds, are the other 9 processes like Shravanam, Kirtanam, Smaranam, Padasevanam included in the Maha Mantra, Maharaj? Yes, there's a verse like that in the Chaitanya Charitamrita where it says that in the chanting of the holy name, all the 9 angas of bhakti are included. When we chant, of course, that means when we chant the holy name with purity, without any offense, then the other 9, all the 9 processes are included there within the chanting of the holy name. เพราะฉะนั้นคำถามของโปรจริงๆนะคะถามว่าในการสวดภาวนามหามนต์เนี่ยโดยวิธีเดียวเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะรวมวิธีอื่นไปด้วยในนี้ไหมทั้งชาวนำเกียรตนำทุกอย่างนะคะ9วิธีแห่งการปฏิบัติเนี่ยจะรวมอยู่ในนี้ไหมเสด็จกุรุมาราบอกว่าใช่ถ้าเกิดว่าสวดมนต์ดีๆอันนี้เนี่ยได้บอกไว้ในหนังสือเจตเนียจริตามฤทธิ์นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์อย่างดีด้วยความตั้งใจเนี่ยหมายความว่าวิธีปฏิบัติทั้ง9ระดับเนี่ยจะรวมอยู่ในนี้เป็นหนึ่ง Yeah, just like when you chant the holy name properly, then it means you're not just chanting, you also hear, and you also remember, you're also chanting, those, that's, but, it means you have to chant with good quality, with the best quality, that you don't just only chant, but you also hear what you're chanting, you're listening, and you're remembering, you're thinking about Krishna. And then within the mind also naturally, the chanting will be also a prayer, it will be worship of the Lord, it will be serving the lotus feet, it will all be included. All the other processes, the angas, are there within the holy name. เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ก็ได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสวดมนต์ด้วยความตั้งใจนะคะไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวแต่ว่าสวดในสิ่งที่เราสวดฟังในสิ่งที่เราสวดด้วยแล้วก็ระลึกถึงด้วยเนี่ยถ้าเราแบบใช้ทุกอย่างนะคะกายวาจาใจในการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์ของการปฏิบัติบัพติอย่างอื่นไปด้วยในแค่โดยการสวดมนต์นะคะนั่นเป็นพระเมตตาพิเศษChanting the holy name is also service, right? Being the servant. So that's a service, chant the holy name. And it's also surrendering everything. And it's also, you're making friendship with Krishna through the holy name. It's very personal. We're calling to Krishna personally. แล้วก็มันเป็นการเหมือนกับเราเนี่ยสร้างความสัมพันธ์สร้างมิตรภาพกับคริชนานะมันเป็นการเหมือนกับเราเนี่ยลองเรียกหาพระองค์เป็นการส่วนตัว So everything is included there within the chanting of the holy name, but you have to have the best quality. It has to be really good chanting. You have to really be properly chanting with proper devotion and attention, not mechanical. Shouldn't be mechanical. Shouldn't be inattentive. เพราะฉะนั้นนะคะการสวดมนต์เนี่ยจะต้องเป็นไปด้วยความตั้งใจและก็เอาใจใส่ไม่ควรที่จะแบบว่าทำไปเหมือนกับแค่ดูสั่งมาแต่ว่าควรที่จะตั้งใจในการสวดเพื่อได้รับผลที่ดีกว่า So of all the processes, the chanting of the holy name is the most important. เพราะฉะนั้นในทุกวิธีนะคะในการปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่การสวดภาวนามหามนต์ And one reason why it is the most important is because it includes all the other angas. All the other processes are included within the chanting of the holy name. ทำไมถึงมีความสำคัญมากก็เพราะว่าการปฏิบัติแบบอื่นนะคะทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในนี้แล้ว Okay. Any other question? Thank you, Maharaj. Hare Krishna.
Krishna Guru Maharaj. Yeah, Vaishnavi. Does it take a long time to get rid of the anattas? It's a very tough stage for a devotee to cross. How can we know that we have crossed anatta? We have crossed that stage of anattanivati. Is it very tough to cross this, get rid of the anattas? Yes, to get rid of anarthas, it's the toughest, it's the longest, it's the most demanding of all the stages of devotion. เพราะฉะนั้นคำถามของมาตาจีก็คือถามว่าในระดับของอนาถาใช่ไหมคะจากการที่เราปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยจนเรามาถึงระดับของอนาถาก็คือระดับที่เราจะเอาสิ่งสกปรกจากใจเราเนี่ยออกไปให้หมดระดับนี้เนี่ยยากไหมที่เราจะผ่านไปได้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราผ่านตรงนั้นไปได้แสดงกุลมาราบอกว่าใช่มันเป็นระดับที่ยากที่สุดเวลาคนถึงแล้วเนี่ยมันจะทำให้ How can we know that we've got through anartha nivritti? Well, it will be very difficult to get through it completely. That's really, but we will understand our progress by how much we're becoming steady in our practice of devotion. อาจารย์กุลมาราก็ตอบว่าถ้าเกิดว่าจะถามว่าเราจะหมดอนาถาไปเลยเนี่ยอันนั้นเนี่ยน่าจะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าอนาถาเราเนี่ยลดลงไปเยอะแล้วความต้องการทางวัตถุหรือว่าสิ่งไม่ดีจากจิตใจเนี่ยมันลดลงไปเยอะแล้วอันนั้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีความจริงจังในการปฏิบัติมากแค่ไหนแล้วมีความสนใจในการปฏิบัติมากแค่ไหน The next stage after anartha nivritti is nishta. Nishta means steadiness. So steadiness means that we're very fixed in our service to Krishna. หลังจากระดับของอนาถานิริธินะคะก็จะมาถึงระดับนิสถานิสถาเนี่ยมันเป็นระดับที่หมายถึงความมั่นคงนะคะในการปฏิบัติหรือในการรับใช้ของเราเรามีความยืนยันมีความมั่นใจในการปฏิบัติของเราในการรับใช้ของเรา And we have lost any attraction for sense gratification in the material world. แล้วเราก็เริ่มนะคะสูญเสียความสนใจหรือว่าความสุขในการสนองประสาทสัมผัสทางวัตถุ So we've become very much attached and we're very strong faith in our devotional activities. แล้วเราก็เริ่มมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าในวิธีแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ It means we're very eager to hear, we're very eager to chant, and we're very reluctant to go and associate with non-devotees. แล้วเราเนี่ยก็จะเป็นอะไรแบบที่ว่าเราเนี่ยอยากจะสวดมนต์เพิ่มขึ้นอยากจะอ่านหนังสืออยากจะก็มาสมาคมกับสาวกอยากจะทำการรับใช้กฤษณะแต่จะไม่ค่อยอยากไปกับคนวัตถุมากไม่ค่อยอยากไปกับเขามาสมาคมกับนักวัตถุนิยมมากนะ So this way we can understand how much we're getting free of anartha nivritti, how much we still have to go with our anarthas, how many anarthas are there. เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะเข้าใจได้นะคะว่าภายในจิตใจเราเนี่ยเรามีอนาถามากแค่ไหนแล้วเราจะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันหายไปจากเราได้อย่างไร Remember, anarthas also come due to offences. We may be offensive in dealing with devotees. We have to be very careful in dealing with the devotees. แล้วเราต้องจำนะว่าอนาถาเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ยทำอาบัติสาวกด้วยเช่นกัน We have to be careful also in our chanting of the holy name. We have to be careful in worshipping the deity. But especially, we want to be very careful in dealing with the devotees. แล้วก็เราจะต้องให้ความสำคัญกับการที่เราเนี่ยจะพูดคุยกับสาวกมากที่สุดเพราะนั้นเนี่ยจะเป็นอาบัติที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เราจะต้องให้ความสำคัญกับการสวดมนต์แล้วก็การรับใช้พระปฏิมาเนี่ยต้องมีความระมัดระวังไม่ให้เกิดอาบัติ All right. Thank you, Guru Maharaj.
Archana Mataji, I see Purnamasi Devidasi Mataji raise their hand. Maybe she wants she did this since she joined, right? Okay, I can ask her once. ปุณณมาสิมันดีครับเห็นมาตาจียกมือนะคะเป็นอันนี้กดไปโดนหรือว่ามันดีมีคำถามหรือเปล่าคะ Oh, maybe she's saying a hi or something. Sorry, Mataji. ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะโอเคค่ะโอเค Your hand is raised. Yes, your hand. มาตาจีกดตัวที่เป็นยกมือนะคะมาตาจี Yeah, she said no question. Okay. All right. So if there are no more questions, we'll finish. Yes, good. Yes. พี่จะถามนะคะ ใช่ค่ะมีคำถามแต่ว่าความสงสัยอะค่ะคือพี่สงสัยอย่าง Divine Love อะค่ะระหว่างรักกับ Krishna ถือว่าเป็นความรักแท้ที่เป็นความรักทิพย์ใช่ไหมคะทีเนี้ยเนี่ยอย่างสาวกบริสุทธิ์อะค่ะ What happened? Hare Krishna? Archana? โลกวัตถุเนี้ยค่ะเราไม่มีความรักแท้จริงเข้าใจพี่ปะ ค่ะค่ะโอเคคำถามก็คือเรามีความรักแท้จริงให้กับคนในโลกวัตถุได้ไหม ใช่ค่ะมันสามารถมีความรักแท้จริงไหมเพราะว่าอย่างกาลียุคทุกคนก็เหมือนจะแสวงหาถึงแม้ว่าความรักระหว่างที่คนในครอบครัวเองก็ตามเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับแสวงหาทางวัตถุหรือว่ารักเพื่อจะแบบว่าต้องการความรักต่อโอเคและเราควรรักไหมใช่ไหมคะเราควรรักใช่มันถูกจริงไหมใช่ค่ะOkay, so this question okay Gurudev, this question is from Shaya Mataji. Yeah. She would like to ask that as we say that there is only real love exists is the divine love of Radha and Krishna, and the true love it has to be the love for God, for Krishna. So her question is and is that true love exists in this material world as well, like the one person love another person with a true heart? Is that kind of love exist in this Kali Yuga, or is all selfish love? Yeah, actually, well, men and women can live together in Krishna consciousness. In other words, they have a relationship, the husband and wife, married, they can be devotees and they can be in Krishna consciousness. That they help each other to serve Krishna and they help each other to develop their love for Krishna. So that is also a loving relationship. There are loving exchanges between one devotee and another. So in married life, the husband and wife, they can help each other to progress in Krishna consciousness. อาจารย์กุลมาก็จะบอกนะถึงความรักที่เราส่งเสริมให้มีก็คือเป็นความไม่ว่าเราจะเป็นสาวกคฤหัสถ์ใช่ไหมคะเราก็สามารถมีความรักกันได้แต่ว่าความรักของทั้งสามีภรรยาเนี่ยจะเป็นความรักที่ส่งเสริมให้ทั้งคู่เนี่ยมีความรักต่อพระเจ้าเพิ่มขึ้นนะคะต่างคนต่างจะช่วยกันแต่ว่าทั้งคู่ก็รักกันด้วยแต่ก็คือช่วยให้รักพระเจ้าด้วย So when a couple would marry in Krishna consciousness, Prabhupada would explain like that to them, that they should help each other in their service to Krishna. เพราะฉะนั้นเวลาสาวแต่งงานกันนะคะสิ่งที่ศิลปภานบอกก็คือจะบอกนี้ว่าเธอจะต้องช่วยซึ่งกันและกันเนี่ยให้รับใช้คริชนา And they have children to raise children as devotees in Krishna consciousness, that they will be pure devotees.
แล้วบุคคลประเภทนี้เวลาแล้วเขาเนี่ยก็ควรที่จะมีลูกแล้วลูกเขาเนี่ยก็จะเป็นสาวกที่บริสุทธิ์ในกฤษณติสำนึก So it's a spiritual relationship. อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบทิพย์ So the husband and wife, they have that duty to help each other to become good devotees and to go back to Godhead. เป็นหน้าที่ของพวกเขานะคะที่เขาเนี่ยจะต้องช่วยกันเป็นหน้าที่ของทั้งสามีแล้วก็ภรรยาที่จะต้องช่วยซึ่งกันและกันให้ต่างคนต่างได้กลับคืนสู่เหย้าได้คืนสู่พระจักร The husband should be strongly attached to Krishna and on serving Krishna, and the wife should be attached to the husband and she should follow the husband. And if the husband goes back to Godhead, then the wife will also go back to Godhead. ตามหลักการแล้วเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าสามีเนี่ยจะมีความยึดติดต่อคริชนามากแล้วจะยุ่งกับการบูชาพระองค์และลึกถึงพระองค์อย่างนี้อยู่เสมอแล้วภรรยาเนี่ยก็จะยึดติดกับสามีได้นะคะในลักษณะนี้เนี่ยเวลาสามีได้กลับคืนสู่คริชนาเนี่ยภรรยาก็จะได้กลับคืนสู่คริชนาไปด้วยเช่นกัน You understand? เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ Okay, Hare Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna Chaya. Thank you. Okay, thank you, Archana. Thank you, Gurudev. Hare Krishna. Thank all the devotees. Thank you, Gurudev. Hare Bol. Hare Krishna. Thank you so much, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Gaur Bhakta Vrinda ki.